Masat shadaw masat hpyen yen dabang gaw lai wa sai January shata kaw na malu masha dum hprup mat ai lam nga ai rai tim, ya aten n-gu malu masha ni bai lu la sai lam chye lu ai. Malu masha dum hprup mat ai gaw ma kaji hte masha law ai dum nta masha ni hta malawng rai nna, masha n law ai dum nta masha ni hta na n-gu hpe jawm hprai garan sha ai lam ni galaw ai hpe camp committee kaw na chye lu ai. N-gu malu masha hpe February 22 ya shani hte 23 ya laman hta htuk jaw ai lam galaw nga ai rai nna, n-gu dum hprut nga ai laman hkoi sha da ai dum nta masha ni hku nna mung, tinang htuk la lu sai gambung hta na hkoi sha da ai nta masha ni hpe bai sang jaw ai lam ni galaw nga ai nga nna, dabang sangleng langai ya na zawn tsun ai. N-gu gaw ya hte anhte lu bang la sai rai na, mani gaw 99,000 hpe garan jaw lu sai ngu ya, dai ni gaw, nang kaw htuk sha ai masha nga ma nga hpe yawng hkra hpe, nta shi hpe mahkra htuk jaw na hku ya, dai ni htuk na hku hkyen taw nga ga ai ngu. Masat shadaw masat hpyen yen dabang hta, kayu na karum ndum hpung ni kaw nna karum ndum jaw nga ai dabang rai nna, ndai camp hta hpyen koi yen nga ai mung masha ni gaw, Sadung Saga Ba, Lamyang, Hpungkraw, Prang Bum, Hpunggaw Dan, Panse, Ying Naw, Npu Gawng, Bum Wa hkan na nga ai mung masha ni hpyen koi yen nga ai re.